Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna 'iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul musyrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, para tuan-tuan, puan-puan, para jemaah sekalian, malam ini kita berada pada malam hari ini, hari yang ke-11 Rajab salah, sama dengan tarikh Masehi, di mana bulan Rajab adalah salah satu daripada Syahrul Hurum, bulan-bulan yang mulia, yang dimuliakan, yang diberi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang saya bacakan tadi dalam surah Taubah ayat 36. Inna 'iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahra. Sesungguhnya jumlah ataupun bilangan bulan-bulan di sisi Allah Ta'ala ialah 12 bulan, yang mengikut peredaran bulan, ya, bukan matahari. Fi kitabillah, tercatat dalam ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Yauma khalaqas samawati wal ardh, sejak daripada hari diciptakannya langit dan bumi. Minha arba'atun hurum, daripada bulan tadi ini ada di antaranya 4 bulan dikatakan al-hurum ataupun al-haram, bulan yang mulia, ya, mulia, haram melakukan perkara-perkara munkarat dalam bulan tersebut. Fala tazlimu fihinna anfusakum, maka janganlah kamu menganiaya diri kamu pada bulan-bulan tersebut. Maka ditetapkan dalam hadis Rasulullah SAW bahawa asyhurul hurum ataupun asyahrul hurum ialah 4 bulan tadi dalam Al-Quran, yaitu Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Di mana 4 bulan ini sejak daripada zaman jahiliyah lagi dijadikan bulan yang dihormati. Ya, tidak ada peperangan ketika itu. Walaupun mereka berjumpa orang-orang yang pernah membunuh bapa, saudara-saudara mereka dan sebagainya, dia tidak akan buat apa-apa, kerana mereka patuh dengan menghormati bulan tersebut, ya, dan mereka bersepakat menghormati. Sebab pada bulan Zulqa'dah, ya, daripada perkataan qa'ada, al-qu'ud, qi'dah, duduk. Zulqa'dah maknanya bulan yang orang-orang masa itu semua berhenti daripada melakukan peperangan, duduk masing-masing, genjatan senjata, sebab memberi laluan kepada mereka yang pergi menunaikan ibadah haji. Mula bergerak ketika itu di seluruh penjuru tanah Arab ketika itu. Jadi memberi laluan kepada orang-orang jemaah haji tadi. Karena kalau mereka dikacau akan tambah hebat peperangan tadi.
Jadi katakan Zulqa'dah tadi liqu'udihim fihi 'anil qital, karena mereka duduk diam memberhentikan permusuhan tadi itu. Lepas itu bulan Muharram pula dihormati bulan Muharram tadi karena Zulhijjah dulu, tahrim Zulhijjah, penghormatan ataupun dimuliakannya bulan Zulhijjah tadi, maknanya bulan yang punya ibadah haji, karena pada ketika itulah ditunaikan ibadah haji. Bulan Muharram pula lirju'in nas fihi minal hajj ila biladihim, karena orang-orang yang telah menunaikan ibadah haji tadi mereka pulang kembali ke negeri masing-masing setelah menunaikan ibadah haji. Apabila sampai mereka di negara mereka, negeri-negeri mereka, mereka pun berusaha yang berniaga, yang bercucutan, sampailah 6 bulan. Masuk bulan yang ke-7 yaitu Rajab, maka mula pula bergerak negeri-negeri yang sekitar Mekah tadi pergi menunaikan ibadah umrah. Maka tak boleh dikacau, ya, bulan Rajab, ya, maka kekallah 4 bulan tadi dikatakan Asyhurul Hurum, ya, Asyhurul Hurum atau Asyhur Al-Hurum, bulan-bulan yang dihormati. Sekarang saya fokuskan bulan Rajab dulu sebagai lanjutan tazkir saya bulan lepas, yaitu kasratu turqil khair, membanyakkan jalan-jalan kebaikan, ya, amal-amal kebaikan. Bulan Rajab ada bulan mempunyai keistimewaan di mana Rasulullah SAW, para sahabat membanyakkan puasa pada bulan Rajab. Walaupun mengatakan yang paling banyak puasa Rasulullah bulan Sya'ban, ya, dan menggalakkan para sahabat untuk membanyakkan puasa sunat dan ibadah-ibadah yang lain, ya. Sehingga kebanyakan tadi berzikir, ya, beristighfar pada bulan-bulan tersebut. Karena ada satu hadis mengatakan, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in aradtumur rahata waqtal maut minal 'atash wal khuruj ma'al iman wan najat minasyaitan, apabila hendak engkau mendapatkan kerehatan, ketenangan di waktu nak mati itu, waktu nazak, maknanya selamat daripada terlampau kehausan tadi, ya, dalam keadaan kehausan tadi, situlah syaitan akan mengganggu orang-orang tadi, ya, kurnia bagi minum dan sebagainya dengan syarat ikut kehendak dia, ya, dan itulah masa ditunggu-tunggu syaitan tadi, ya, berkata iblis kepada tentera-tenteranya, kalau engkau lepas daripada masa ini, kita tak ada harapan lagi dah. Paksa mereka supaya dalam keadaan kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, sehingga Nabi sendiri mengeluh ketika sakarat, nak minta air, kehausan dan sebagainya. Lalu dia mengatakan, sekiranya engkau hendakkan rehat, merasa tenang ketika itu, dan keluar bersama dengan iman, mati dalam keadaan iman, wan najata minasyaitan, dan terselamat daripada gangguan syaitan tadi itu. Saya sudah pernah jelaskan sekali bahawa setiap orang dalam keadaan nazak akan didatangi oleh 2 syaitan. Satu yang menyerupai dengan bapa orang yang nazak, dan satu menyerupai dengan ibu mereka, ya, memaksa dia supaya ikut kehendak dia. Kononnya kalau tak ikut kehendak orang tuanya kedua tadi ini, maka derhakalah anak itu, ya, padahal apa yang dipaksakan, salah satu di antara memaksa supaya mengakui agama Yahudi, agama yang betul, Islam tak betul,
Satu pula mengatakan bahwa agama Nasrani agama yang benar, ya. Islam adalah agama yang batil dan seterusnya. Ya. Dan setiap orang didatangi kata Rasulullah, maka berjagalah. Sehingga dalam satu kisahnya Imam Hambali sendiri, apabila dalam keadaan sekarat, seperti mana kebiasaannya, disunatkan, ditalkinkan orang yang dalam keadaan sakaratul maut itu kalimat la ilaha illallah. Semoga itulah kalimat yang terakhir keluar dari ucapan untuk menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila anaknya bernama Abdullah bin Ahmad tadi membacakan, mentalkinkan ayahnya kalimat la ilaha illallah pada seorang waliullah, seorang imam mazhab yang terkenal, ya, hanya dengan berteriak mengatakan la ba'din, tidak, nantilah ayah, qul la ilaha illallah, baca la ilaha, tidak. Jadi sebelum meninggal sempat sedar, ditanya, kenapa ayah tak membaca la ilaha? Bukan aku tak baca, aku lawan syaitan tadi itu. Dipaksanya aku mengaku agama Yahudi, Nasrani, agama yang betul. Aku mengatakan tidak. Aku dengar aku cakap, tapi nak dihalang saya mengucap tadi itu. Ya, aku dengar. Itu hamba Allah yang soleh diganggu seperti itu. Tapi dengan izin Allah, dengan berkat, dengan amalannya, Nabi mengatakan yamutul mar'u ala ma ya'ishu alaih. Seseorang itu akan meninggal sesuai dengan kebiasaan hidup. Kebiasaan hidupnya sentiasa beramal soleh, ibadah, puasa dan sebagainya. Maka insya-Allah mati dalam keadaan ibadah tadi. Ya. Jadi Nabi mengatakan kalau engkau hendak selamat daripada gangguan syaitan tadi ketika sakaratul maut, fahtarimu hadhihi asy-syuhur kullaha bi kasratis siyam, maka muliakanlah, hormatilah bulan-bulan haram ini. Bukan haram tak boleh buat, ya. Maknanya haram itu dimuliakan, haram melakukan perkara munkarat ketika itu. Walaupun pada bulan lain haram juga, tapi ini lebih lagi berlipat ganda. Macam mana kita memuliakan bulan-bulan hurum ini? Bi kasratis siyam wan nadam ala ma salaf minal atham. Itu dengan membanyakkan puasa. Jadi tentu puasa sunat, dan menyesali segala apa-apa yang telah kita lakukan terlebih dahulu daripada kesilapan yang telah kita lakukan, minal asam, daripada dosa-dosa yang telah kita lakukan. Wadhkuru khaliqal anam tadkhulu jannata rabbikum. Banyakkanlah mengingati, berzikir kepada Tuhan yang Maha Pencipta tadi, menciptakan seluruh manusia. Niscaya kamu akan masuk dalam surga Tuhan. Itu anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Maka ada satu kisah seorang pengamal, ya, pada bulan-bulan haram tadi, terutama bulan Rajab. Dalam kisah mengatakan bahwa anna imra'atan fi Baitul Maqdis kanat 'abidatan. Seorang perempuan di Baitul Maqdis ketika itu seorang abidah, ahli ibadah. Laki-laki kita panggil abid, ya, abidah, seorang ahli ibadah. Fa idza jaa rajabun taqra'u kulla yawmin qul huwallahu ahad 11 marrah. Bila saja datang bulan Rajab, apa amalan dia? Setiap hari baca qul huwallahu ahad sampai akhirnya 11 kali. Setiap hari. Ta'ziman lahu, sebagai menghormati, mengagungkan bulan yang mulia tadi. Pada ketika itu betul-betul bersungguh-sungguh membanyakkan amal ibadahnya. Ditukarkan pakaian yang mewah, dipakai pakaian yang lusuh-lusuh. Ya. Maknanya dia tidak membanggakan diri. Ya. Tidak menunjukkan tentang kesombongannya apanya semuanya. Kebetulan pula famaridat fi Rajab, sakit pula pada bulan Rajab itu. Apabila sakit,
dia pun rasa sudah tak sampai, tak lama lagi dia punya ajal dia. Maka dia pun berpesan kepada anak lelakinya supaya apabila dikebumikan nanti, pakaikanlah, ya, kapankanlah dengan pakaian yang lusuhnya tadi, jangan pakaian kebanggaan. Tapi si anak tadi tidak dilaksanakan wasiat si mak. Fakafanaha bisiyabin murtafi'ah riya'an linnas. Lalu dikapankan pula si emak tadi dengan pakaian yang bernilai tinggi, ya, maknanya pakaian untuk ditunjukkan kepada orang bahwa keluarga yang hebat. Akhirnya dikebumikan dengan dalam keadaan demikian. Pada malamnya si anak tadi diperlihatkan dalam tidurnya. Apa kata maknya? Ya bunayya, lima lam ta'khud wasiyati wa ana indaka ghairu radih wa ana indaka ghairu radih. Wahai anakku, kenapa engkau tidak mengambil wasiat aku ni? Ya, tidak meneruskan apa yang saya kehendaki dengan keingkaran tadi. Aku tidak reda melihat perbuatan kau. Tiba-tiba si anak tadi tersedar dan ketakutan ketika dia tidur. Dia pergi segera nak menggali kubur maknya. Kononnya nak menggantikan kain kafannya tadi. Ya. Apabila digali kuburnya tadi, falam yajidha fi qabriha, tak dijumpai apa-apa dalam kubur itu. Hilang. Ya. Jadi bingung dia. Wa baka bukaan syadidan, maka menangislah sekuat-kuatnya situ atas penyesalannya tadi. Sementara menangis, terdengar suara yang memanggil-manggil hati nuraninya. Apa dia kata? Amma alimta anna man 'azzama syahrana rajaba lam yutrak fil qabr faridan wahidan. Hai, tidakkah engkau mengetahui sesiapa yang memuliakan, mengagungkan bulan kami, bulan Rajab ini, ya, mana itu suara-suara dari perintah Allah, maka tidak akan ditinggalkan dalam kuburnya bersendirian. Dia akan dibawa suatu tempat yang hebat, ya, dan seterusnya. Maka tinggal penyesalan saja, ya. Itu dengan amalannya tadi, qul huwallahu ahad 11 kali setiap hari, ditambah dengan amalan-amalan yang lain. Kemudian kalau kita melihat hadis tentang puasa sunnah, ya, seorang sahabat dipanggil sebagai Al-Bahili, ya. Ada yang mengatakan Al-Bahili dalam hadis Mujibah Al-Bahiliyah, ya, meriwayatkan dari bapaknya dan mengatakan kepada pakcik dia bahawa dia pernah mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, nak bertanya tentang amalan-amalan yang baik, ya. Di antaranya diberitahu tentang puasa sunnah, ya. Kerana sesiapa yang banyak berlapar-lapar di dunia, dialah yang banyak kenyang di akhirat nanti. Siapa yang sentiasa banyak kenyang di dunia, terbalik pula di akhirat nanti. Ya, so itu dalam kata-kata sufi mengatakan al-ju'u nur wasyib'u nar. Ya, berlapar-lapar itu adalah sebenarnya cahaya, mendatangkan cahaya nur dari Allah. Nur diberikan kepada hati seseorang tadi, diberikan hikmah dan sebagainya. Kenyang pula itu api, siksaan saja, kenyang dan sebagainya. Ya. Sehingga ada seorang bertanya kepada Sahal, seorang sufi yang terkenal, macam mana pendapat Tuan? Ada orang makan sekali sehari saja, ada yang makan 2 kali, ada yang makan 3 kali makan. Sekarang dia jawab, adapun orang yang makan 1 kali sehari itulah aklus siddiqin, cara makan orang-orang siddiqin, ya, orang yang benar-benar dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekali makan. Itu banyak amalan daripada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ada mereka mengatakan bid'ah
yang mula-mula kami buat kena makan 2 kali. Ya, 1. Tapi bukan bid'ah dolalan, ya, ini tambahan. Ya. Macam mana pula tuan yang 2 kali makan? Dia kata fa'aklatain aklul mu'minin. Orang yang makan 2 kali sehari semalam, itu makanan orang mukmin biasa itu. Ya. Yang 3 kali makan, apa dia kata? Suruh engkau sediakan makanan seperti binatang, kata. Atau binatang mengunyah terus, ya. Ibarat binatang, kata. Macam kita lah, pertama kali kursus sampai 6 kali makan, 7 kali makan, ya. Sampai tak dengar ceramah-ceramah tidur, ya, dan seterusnya. Itu mematikan hati, ya. Jadi disunatkan tadi memperbanyak, berlapar-lapar, bukan bermakna menyiksa diri, tetapi adalah melatih diri kita untuk mengosongkan perut kita, ya. Kerana dalam satu riwayat mengatakan bahawa likulli syai'in zakatun, bagi setiap sesuatu ada zakatnya, cara membersihkannya. Wa zakatul jasadi as-shaum, zakatnya tubuh jasad kita ini ada dengan membanyakkan puasa. Cara membersihkan tadi, membersihkan penyakit zahir dan batin, ya. Karena perut ini adalah puncak dari segala penyakit, macam-macam penyakit, ya. Penyakit zahir itu penyakit yang bermacam-macam, penyakit yang timbul sekarang karena gara-gara makan yang kita tidak kawal, ya. Penyakit rohani pula macam itu juga, karena perutlah diisi terus maka timbul pecah amanah, merompak, mencuri dan sebagainya, karena kurangnya nak perut dan sebagainya. Maka kuncinya tadi puasa, ya. Dengan puasa betul-betul, ya, karena Allah, ya, mengurangkan makan minum benda yang halal. Kita latih diri kita dan sebagainya. Kita tinggalkan buat sementara istri yang halal dan sebagainya, semata-mata mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah puasa tadi dijadikan Allah sebagai, dia kata, hak milik dia, bukan hak milik hambanya. As-shaumu liya kullu amali bin Adam lahu illa as-shaum. Semua amal ibadah anak cucu Adam ini bagi dia, hak dia. Illa as-shaum, kecuali puasa. Li, hak aku, kata Allah. Fa innahu li wa ana ajzi bi. Aku yang membalas khas. Padahal ibadah lain pun Allah juga katakan. Kenapa dinisbahkan kepada diri Allah tadi puasa ini? Dalam keterangannya mengatakan bahawa hari kiamat kelak, untuk membalas, ya, untuk membayar kesalahan-kesalahan kita ini, manusia ini, diambil semua ibadah-ibadah yang lain, tapi puasa hak Allah, tak boleh diusik. Allah simpan, dibagi pahala yang lain pula untuk menutupi kesalahan-kesalahan kita dan sebagainya. Begitulah, kerana hambaku ini betul-betul berpuasa karena aku, takut karena aku, ya, menahan makan minum kerana semata-mata akulah, ya, dengan keikhlasannya tadi itu, ya. Dan dalam surga juga nanti, kenapa kita disuruh banyak berpuasa? Lil jannati babun yuqalu ar-rayyan. Bagi surga nanti ada pintu yang dikatakan pintu ar-rayyan, itu pintu khas. La yadkhuluhu illa as-shaimun. Tidak boleh dimasuki pintu itu melainkan orang puasa saja, ya. Fa idza dakhalu minhu ughliqa. Apabila orang-orang yang puasa tadi sudah masuk pintu itu dengan satu keistimewaan tadi disambut, maka barulah ditutup pintu tadi itu. Orang yang tak puas tak boleh masuk, ya. Maka saya teruskan tadi, Al-Bahili tadi mendatangi Rasulullah SAW. Lalu apabila setelah berjumpa dengan Nabi, beritahu tentang amalan-amalan yang baik, summan talaqa fa'atahu ba'da sanatin. Kemudian dia pergi, setahun kemudian baru datang jumpa lagi Nabi. Apabila dia akan jumpa dengan Rasulullah SAW, wa qad taghayyarat haluhu wa hay'atuhu, sudah berubah keadaan dia,
Dulu agak gemuk sikit, sekarang kurus kering, pucat, kurus, mengecil orangnya. Lalu Nabi tanya, ya, lalu dia berkata, ya Rasulullah, ama ta'rifuni? Wahai Rasulullah, tidakkah Rasul mengenali aku lagi? Ya, istilahnya panglin dia, ya, macam tak kenal. Nabi kata, wa man anta? Siapa engkau? Siapa? Qal ana al-bahili alladhi ji'tuka amal awal. Akulah si Bahili ni. Maknanya ya, mewakili satu keturunan ini yang datang berjumpa engkau tahun yang lalu, setahun yang lalu. Qal fama ghayyaraka wa qad kunta hasanal hay'ah. Apa yang menyebabkan berubah engkau ni? Kenapa sampai berubah, kurus? Dulu engkau segak, baik tubuh badan engkau. Apa dia jawab? Ma akaltu tu'aman mundu faraqtuka illa bilailin. Aku tak pernah makan makanan pada waktu siang sejak aku berpisah dengan engkau tahun lalu itu. Maknanya tak pernah meninggalkan puasa, melainkan waktu malam saja di situ makan sikit. Maknanya sepanjang setahun itu puasa hari-hari. Nabi tegur. Faqala Rasulullah SAW, azabta nafsak, engkau telah menyiksa diri engkau. Siapa suruh macam itu? Ikutan siapa? Lalu Nabi mengatakan, ubah cara engkau. Sum syahr sabri, memadai engkau puasa 1 bulan, bulan kesabaran, bulan puasa Ramadan saja. Kalau nak tambah, wa yauman min kulli syahr, cukup 1 hari setiap bulan. Kerana 1 hari setiap bulan tadi nilainya 1 bulan. Kerana Allah, itu hak Allah, menggandakan lebih daripada 700 kali ganda. Ya. Apa kata dia Bahili? Zidni ya Rasulullah, fa inna bi quwwatan. Kalau boleh tambahkan itu segi sana. Aku mampu lebih daripada itu ya Rasulullah. Selain daripada bulan Ramadan 1 bulan tambah 1 hari. Nabi kata, kalau hendak sum yaumaini, buatlah 2 hari puasa sunat sebulan. Dia kata, ya Rasulullah, zidni, tambahkan lagi ya Allah, ya Rasulullah. Aku mampu ya Rasulullah. Nabi kata, sum thalathata ayyam. Kalau begitu puasalah 3 hari. Dia kata, tambahkan ya Rasulullah, aku mampu ya Rasulullah. Nabi kata, kalau begitu sum minal hurum watruk, sum minal hurum watruk, sum minal hurum watruk. Maksudnya tadi Nabi tunjukkan 3 nak jarinya tadi, puasa 3 hari lah dalam bulan haram sekurang ya. Lepas itu fadhamma, dirangkulnya dia, tanda kasih sayang. Summa arsalha, kemudian dilepaskan. Ya, buatlah macam itu kata. Jadi dalam hadis tadi ini pertama sekali tadi disuruh menunaikan puasa Ramadan. Ya. Kemudian kalau mampu tambah lagi 1 hari, ataupun 2 hari, ataupun 3 hari. Dan 3 hari itu sebenarnya itu sudah mewakili 1 bulan. Kalaulah dengan pahala tadi 1 amalan 10 kali ganda. 3 kali 10 30. Ya, mana 3 hari tadi? Ya. Kemudian dipertigakan lagi yang mana 1 harinya yang afdal. Ada mengatakan awal bulan, pertengahan bulan, hujung bulan. Ada mengatakan puasa hari bid, macam mana pula Isnin, Khamis dan sebagainya. Maka kita melihat istri-istri Nabi sendiri lain ceritanya, dan sahabat-sahabat Nabi lain ceritanya. Makna Nabi setiap pergi rumah istrinya itu ya, bukan kadang-kadang tak ditunjuk dengan amalan yang sama. Ya. Contohnya misalnya Abdullah bin Amr ibn al-As dinasihati oleh Rasulullah SAW. Dia kata, ya Abdullah,
sum yawman, yakni min asy-syahr. Walaka ajru ma baqiya, puasalah satu hari setiap bulan dan engkau dapat pahalanya yang baki itu. Ya, itu kemurahan Allah, rukhsah dibagi. Engkau puasa satu hari saja, tahan tak makan minum, tapi bakinya itu engkau kenyang, tetapi dibagi pahala puasa. Ya, itu kata dia. Ya. Apa kata dia? Aku mampu ya Rasulullah lebih daripada itu. Ya. Kalau gitu puasa 2 hari lah, engkau dapat pahala lagi. Aku mampu ya Rasulullah lebih daripada itu. Kalau gitu puasa 3 hari. Maknanya sama dengan engkau berpuasa dengan 1 bulan tadi. Ya. Suatu dikata an-nasiyam thalathati ayyam min asy-syahr yahsul bihi ajru siyam asy-syahri kulli. Sesungguhnya berpuasa 3 hari setiap bulan tadi, maka berhasillah pahala puasa 1 bulan sepenuhnya tadi. Ya, begitu juga tadi puasa 1 hari. Ya, yang 2 hari tergantung daripada keikhlasan seseorang tadi itu. Allah akan menggandakan pahala. Di mana Rasulullah menyatakan kullu amali bin adam lahu al-hasanatu bi asyri amsalha ila 700 dha'fin. Setiap amalan anak cucu Adam ini, ya, apabila melakukan kebaikan al-hasanah, 1 kebaikan 10 kali ganda pahalanya, sehinggalah mencapai 700 kali lipat ganda. Ya, sebab itu Allah mengatakan tadi illa siyam fa innahu li wa ana ajazbi. Kecuali puasa, itu tak boleh kira. Aku punya urusan, kata Allah, mengikut daripada keikhlasan seseorang hamba ku tadi itu. Ya. Jadi setiap kali bertambah kuat keikhlasan seseorang tadi, bertambah disembunyikan amal ibadahnya, hatta puasanya pun kalau boleh tak diberitahu orang. Sehingga ada kisahnya seorang ahli keluarga, sampai dia puasa 40 tahun, istrinya tak tahu dia puasa. Ya, begitu disembunyikan tadi amalnya itu. Macam mana caranya? Setiap pagi nak pergi di tempat penjagaan dia, dibekalkan oleh istrinya sekurang-kurang 2 keping roti yang besar untuk sarapan tengah hari sana di tempat kerja. Diambil sampai di tempat kerjanya, disedekahkan pula kepada orang-orang yang kelaparan. Jadi orang itu sangka orang ini sudah makan di rumahnya, tentulah. Balik ke rumah, tak tunjuk keadaan laparnya. Istri kata, sudah kenyang lah, dia makan tadi di pasar nih. Sampai begitu seterusnya, sampai disembunyikan amal ibadahnya tadi. Ya. Sebab dia kata al-mukhlis may yaktumu hasanatihi kama yaktumu sayyi'atihi. Orang ikhlas yang sebenar sanggup menyembunyikan kebaikannya seperti mana dia menyembunyikan kejahatannya, tak mau diketahui. Ya, itu hebatnya orang yang ikhlas tadi itu. Ya, dia tak cerita orang, bukan macam biasa ada orang puasa dia suka kalau orang tanya, kenapa macam lembek saja itu? Maklumlah hari Senin hari ini kan, ya, biasalah itu. Ya, itulah. Kurang lagi berkahnya. Kalau tidak terbatal terus kan riaknya tadi itu dan seterusnya. Ya. Saya nak cerita tadi macam mana pengalaman istri Nabi melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Begitu juga Abu Dzar misalnya. Nabi pernah bersabda kepada dia, "Man shoma min kulli syahrin thalathata ayyamin kana kaman shoma ad-dahr." Sesiapa yang berpuasa setiap bulan hanya 3 hari, maka puasanya diberi pahala sama dengan puasa setahun. Kalau tiap bulan maknanya sepanjang masa. Dengan berdasarkan ayat tadi, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Sesiapa yang melakukan 1 hasanah, maka baginya 10 kali ganda. Ya. Abdullah bin Umar pula, Abdullah bin Amr, dia kata Rasulullah pernah menyatakan, ya, sama juga tadi, memadailah engkau puasa setiap bulan 3 hari.
Karena diberi pahala sama dengan puasa 1 bulan, sama dia punya maksud tadi. Ya. Abu Hurairah dan Abu Zar pula berkata, kami berdua sentiasa berpuasa 3 hari pada setiap bulan. Ya. Nahnu siyam, kami berpuasa. Dan juga jamaah-jamaah para sahabat termasuk Abu Hurairah tadi, Abu Darda, Abu Zar dan sebagainya, dia amalkan 3 hari tadi itu. Ya. Lalu Abu Darda menyatakan, Rasulullah telah menjelaskan kepada kami, Shaumu syahri sabri wa thalathatu ayyamin kulli syahrin shaumud dahar wa yuzhibu mughillatas sadr. Wa qala ma huwa ya Rasulullah, ma hiya? Qala rijasus syaitan. Puasa 1 bulan Ramadan dan tambah lagi 3 hari setiap bulan, ini belum masuk lagi 6 Syawal, ya. Maka diberi pahala memang sepanjang masa puasanya. Dan dengan puasa tersebut akan menghilangkan kekotoran jiwa tadi. Karena itulah kekotoran yang ditiupkan oleh syaitan ke dalam hati manusia tanpa disadari. Apa dia? Al-hiqdu, rasa dendam, iri hati, benci kepada orang, ya, dan cinta yang membara, nafsu yang membara dan sebagainya. Itu akan dihilangkan oleh ibadah puasa tadi itu, ya. Begitu juga termasuk puasa Nabi Ibrahim, kata Rasulullah SAW. Siyamu Ibrahim salah satu ayam min kulli syahrin. Puasa Nabi Ibrahim 3 hari setiap bulan, ya. Dan juga istri Rasulullah Hafsah mengatakan Nabi SAW sentiasa berpuasa kana yasumul ashar, 10 awal bulan Zulhijjah, ya. Ada yang mengatakan Muharram, ya. Ditolaklah hari rayanya itu, hari Ashura, dan 3 hari tak tinggal setiap bulan, ya. Aisyah pula ditanya, ya, dia kata Nabi SAW tak pernah meninggalkan puasa 3 hari setiap bulan. Ditanya dia, hari apalah dia puasa itu? Dia kata tak kisah, ya. Kadang awal, kadang pertengahan, kadang akhir. Yang pentingnya 3 hari, ya. Itu dia, ya. Jadi kita mengambil kesimpulan sini, bagaimana keadaan puasa Nabi untuk 3 hari tadi. Yang pertama sekali, riwayat Aisyah adalah Rasulullah SAW yasumi minasyahri as-sabt wal ahad wal isnin. Nabi kadang dia puasa untuk 3 hari sebulan. Dia puasa pada hari Sabtu, hari Ahad, hari Isnin. Dan hari bulan yang pula kadang dia puasa hari Selasa, Rabu, Khamis, ya. Hadisun hasan, ya. Yang keduanya menurut Hafsah pula, istri Nabi juga, Nabi SAW berpuasa 3 hari setiap bulan. Aku tengok dia suka puasa Isnin, Khamis, dan Isnin minggu berikutnya, ya. Itu riwayat yang sahih, ya. Ada mengatakan karena dibuat pada permulaan ataupun awal bulan, ya. Apa kata Hafsah tadi? Awal Isnin minasyahri. Kadang-kadang Isnin yang pertama daripada bulan itu, kemudian dia puasa pada Khamisnya, kemudian Khamisnya lagi, ya. Maknanya dia tak tetap, ya. Ya. Riwayat lain mengatakan pula Nabi mula-mula Isnin yang pertama setiap bulan dan 2 Khamis setiap bulan, ya 3 hari. Ummu Salamah pula istri Nabi juga, dia kata Nabi berpuasa hari Isnin, Jumat, Khamis, ya. Kemudian Ibnu Mas'ud, ya, melihat, dia kata kebanyakan pada permulaan bulan, ya. Tapi kebanyakan para sahabat seperti Ibnu Abbas, Abu Zar, kami diperintahkan Rasulullah jangan tinggalkan 3 hari puasa bir,
Macam tuan-tuan, besok 12, 13, 14, 15. Jadi kalau kita nak puasa hari Senin, sempena Nabi tak tinggalkan juga setiap hari Senin dan Khamis, maka berturut-turutlah ya. Senin biasa, kemudian hari Selasa itu 13 Rajab ya, puasa bid ya. 14 sampai Khamis. Khamis gandalah situ. Ya memang puasa sunat situ, dan hari bidnya sekali dan seterusnya. Ya, jadi kalau nak ambil 4 hari berturut-turut tadi ya. Jadi dalam hadis lain pula mengatakan Nabi memang tak tinggal Senin dan Khamis tambah dengan 3 hari tadi ya. Jadi kata anna Rasulullah SAW kana yasum ayyamal bid ya, menurut Ibnu Abbas. Kenapa dikatakan bid? Dari perkataan al-abyad, baydun abyadnya, baydun telur, abyad putih. Karena pada malam-malam 13, 14, 15 memutih warna bulan ketika itu, mana terang benderang ya. Maka siangnya dikatakan ayyamul bid ya, hari putih ya. Jadi menurut Abu Zar sendiri, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam amarahu bi siyami ayyamal bid, bi siyami ayyamil bid ya. Yaitu 13 wa 14 wa 15. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Abu Zar secara persendirian ketika itu puasa hari bid. Apa dia? 13 setiap bulan, 14 dan 15. Ya, begitu dalam kitab-kitab lain jumpai macam itu ya. Ada juga diriwayatkan daripada cucu Rasulullah sendiri, Al-Hasan ya. Dia kata dia berpuasa 5 hari, khamsatu ayyam, daripada awal bulan ya. Umay yudri, aku tak tahu, yang dia kata masih kecil masa itu, aku tak tahu adakah itu dikatakan puasa bid, tapi yang jelas 5 hari sudah berpuasa, termasuk ya setiap Isnin Khamis itu dia tak kira ya. Jadi ada seorang bertanya kepada Hasan tadi, sebab apa Nabi suka puasa hari bid? Dia tak menjawab, tak boleh jawab. Dia tak faham. Tiba-tiba ada seorang Arab Badui, dia menjawab pula, li'annal qamar ya, kerana bulan pada hari itu terang pada malam-malamnya ya. Maka kata Hasan, ambil pendapat, walaupun dia bukan orang alim, tapi betul jawabannya tu ya, ambil pendapat dia ya. Dia tadi bingung, dia tak tahu jawab macam mana ya. Kemudian kita melihat tadi, kembali kepada hadis Al-Bahili tadi yang berpuasa setahun terus menerus, Nabi melarang dia kerana menyiksa diri. Kerana itu dikatakan al-mutanatti'un, orang yang keterlaluan. Nabi mengatakan ala halakal mutanatti'un, binasa orang yang keterlaluan ya, memaksa diri sampai menyiksa diri. Seperti juga diucapkan ketika melihat tali terbentang di tempat perempuan sana, ibu-ibu ya, antara tiang ke tiang. Nabi tanya, ini kerja siapa ni, kenapa ada tali terbentang di tempat perempuan? Nabi kata itu kerja istri Nabi sendiri, Zainab. Kenapa? Kalau dia sudah penat nak bangun sembahyang, sudah bengkak kakinya, dia bergantung situ dan paksa diri bangun. Nabi mengatakan tidak, binasa orang itu terlalu ya. Liyusalli ahadukum nasyatahu, hendaklah seseorang menunaikan salat sesuai dengan kecergasannya ya, cergas buatlah. Kalau penat duduk dan sebagainya. Kerana walaupun duduk diberi pahala sama dengan orang berdiri kalau dalam keadaan terpaksa tadi, ada uzur kesakitan dan sebagainya ya. Jadi begitu juga Abdullah bin Amr bin Al-As yang pernah bersumpah nak puasa terus menerus kerana melihat amalan Rasulullah macam sedikit saja. Dia kata itu tak apalah, Nabi puasa Rasul, kita ini manusia biasa. Dia nak puasa terus menerus ya. Nabi nasihati dia, jangan. Kalau hendak sangat puasa Nabi Daud, selang-seling
hari ini puasa, esok tak puasa. Wah, dia ambil itu diikrar akan melaksanakan seumur hidup dia. Apabila sudah tua beliau dan panjang pula umurnya, sakit-sakitan, kadang-kadang tertinggal sudah. Ya. Jadi apabila tertinggal, tunggu sampailah sehat. Diqadha pula tadi itu tertinggal. 15 hari puasa, 15 hari tak puasa dan sebagainya. Baru menyesal dia. Aku menyesal dulu kenapa tidak mengambil tawaran Rasulullah SAW. Ya, 3 hari kan cukup, itu pun dapat pahala setiap bulan penuh dan sebagainya. Begitulah. Ya, sebetulnya jangan melakukan al-tanattu, ya, al-mutanatti'un yang keterlaluan tadi. Ya. Sebetulnya Nabi pernah bersabda, afdhalus siyam ba'da Ramadan syahrullah alladzi tad'unuhu muharram. Termasuk yang bulan Muharram, ya. Puasa yang paling afdal selepas bulan Ramadan ialah bulan Allah, bulan Muharram, termasuk daripada al-hurum tadi itu, ya, bulan-bulan yang mulia tadi itu, ya. Dan kata Sufyan as-Sauri, al-ashhurul hurum ahabbu ilayya ayyusuma minha. Bulan-bulan haramlah, bulan-bulan mulia inilah yang lebih suka aku puasa sebanyak-banyak, puasa, ya. Karena itu berlipat ganda dibanding dengan bulan-bulan yang lain, ya. Ada juga hadis yang orang dikatakan marfu', ada mengatakan ada dhaif sikit. Man shoma syahrul haram al-khamis wal jum'ah was sabt kataballahu lahu ibadata 900 sanah. Sesiapa yang berpuasa pada bulan haram tadi, ya, yang 4 bulan tadi itu, tak tinggal setiap Khamis, Jumat, Sabtu. Maknanya 3 kali dalam seminggu, ya. Maka Allah mencatatkan baginya ibadah 900 tahun, ya, panjang umur, ya. Itu sudah panjang umur, ya. Jadi kita tak perlu minta panjang umur sebenarnya, ya. Keberkatan umur tadi itu, ya. Walaupun pendek umur kita, tetapi Allah bagi peluang kita melakukan amal-amal yang berpanjangan pahalanya. Dan termasuk dikatakan yang panjang umur, Allah memberkati keturunan seseorang tadi sehingga anaknya menjadi anak yang soleh. Itulah mendoakan dia terus menerus selepas kematian dia dan seterusnya. Itu panjang umur, diberkati, ya. Sebagai peringatan tadi, ya, bahwa biasa bulan-bulan Rajab seperti inilah, ya, kebiasaan sejak dulu sampai sekarang. Kebanyakan orang-orang yang mengetahui banyak pergi melakukan ibadah umrah, ya, ibadah umrah, ya, bulan Rajab, ya. Dan kita melihat Nabi hanya 4 kali umrah. Ya, pertama sekali umrah, itu pun tak sempurna ketika ditahan di perjanjian Hudaybiyah itu, ya. Nah, umrah ramai-ramai disekat oleh Arab Quraisy di Hudaybiyah, tempat perundingan tadi itu, yang mana dilarang pergi ke Mekah tahun ini, tahun berikutnya boleh, dengan syarat tidak bersenjata masuk, ya, dan tidak serang menyerang 10 tahun lamanya. Tapi itu tak kekal tadi. Jadi Nabi terpaksa tahallul ihsar situ, ya, tahallul di tempat itu. Kemudian umratul qadha tahun berikutnya baru diqadha umrahnya pergi tahun ke-7 Hijriah, kerana tahun 6 Hijriah tadi itu perjanjian Hudaybiyah. Tahun ke-7 Nabi pergi umrah. Tahun ke-8-nya yaitu Amul Fath, ketika ditakluki kota Mekah, ya, Nabi mengambil niat umrah di Ji'ran ketika itu, ya, selepas menghadiri perang Hunain. Dan di situ dibagi-bagi harta rampasan di perang Hunain tadi, mendapat harta yang paling banyak ketika itu, ya, sehingga ada kaya raya tadi, kaya pada sahabat-sahabat tadi, ya. Innaha kana fi akhir Syawal dan seterusnya, ya. Dan kemudian umrah dibuat Nabi, umrah yang beserta dengan hajjul wida, ya, haji yang terakhir. Dan itulah haji yang pertama dan haji yang terakhir Nabi buat, ya, yaitu 10 Hijriah. Ya, walaupun dia mengatakan Nabi pernah haji
sebelum itu dengan cara dulu sebelum diwajibkan haji di Mekah dulu ya. Tapi yang jelas itulah haji Nabi yang haji wada dan seterusnya. Jadi inilah sedikit daripada fadilah ya, amalan-amalan yang patut kita buat dalam bulan-bulan hurum, khasnya bulan Rajab pada bulan ini. Dan ada satu hadis mengatakan man shoma yauman fi Rajab, ya, sesiapa yang berpuasa satu hari saja di bulan Rajab, ya, di mana dalam syurga Allah Ta'ala ada satu sungai dikatakan Nahru Rajab, ya, sungai Rajab, ma'uhu ahla minal asal wa abyad minal laban, airnya lebih manis daripada madu dan lebih putih warnanya daripada susu, ya. Sesiapa yang berpuasa satu hari saja di bulan Rajab, maka yang berhak akan menikmati ya, air sungai tersebut dan tidak akan dahaga untuk selama-lamanya. Itu di antara hadisnya tadi ya. Maknanya banyakkan amal-amal ibadah dalam bulan-bulan hurum ini insyaAllah ya, dalam rangka menghadapi bulan puasa juga ya. Hanya setakat itu sajalah apa yang saya sampaikan, insyaAllah semoga ada manfaatnya. Walaupun tuan-tuan saya yakin lebih banyak mengamalkan tadi anjuran Rasulullah SAW. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين والعدوان عن الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم علمنا وفهمنا أسرار آياتك، اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من الصالحين المخلصين المطيعين ولا تجعلنا من عبادك الطاغين النافعين الضالين بعملهم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.